Hello friends, bye tong guys. Kita hai no hai malai kita norono. Ani parau hai, kita live o. Enggak yang tini dal songnai, demo sedang kelainai. Tungmani go, sana ko kiri dal lok sakit kita thanda hai go, sorry dok. Mai kai, box saya kok. Song tu tini norok baik kok. Salainai, sabo boro tong, sabo tam kelai salai di friends o. Tak kai, tam nai tak to watini jorang faika, thai surok, sini thai surok thai ma to thai ka, jori ma baso kebang ma, tak lai buti wo masano sasung ma ya, u thai surok satia ani u kana to ma obo po thai ka kaisa bedek, ajaga nukha kebang ma no buthai, gai thai ni bo jori jak nukha, gai thai surok jora thepung jora angai phati ka, thepung ni murok song chanai. Angko thepung no mui bahan jago berma dogri saka kate belai thogo mangso baba sai mano tau bahan bachai mano bak bahan bachai mano sedui bo kobang ma o anga go tona thai sida sekang kobang ma phui klang thangka mano ngai ma oborok ra oya kunei franei toni dikha mokai teisa bo thupi kana ke bo tongkho phuina ni kabang mano tongkho oborok bo phuya kunei ranai raya kunei phoranei sungnai ka sedui gura khainai ini sajana ruoi dal songa sajana sana jora tei o mas thangano sajana pai thangano sajana taklai khub kom norom kha kothai chitore hinmano chinle para ba hapungba tui bo kisa short manai khani thaina bo kisa tui nangla te mosodeng khainai kisa berma mosodeng khake kai dal hungkai mai chanai जों दिनै 39 थां मा तुकुलाइसिनाय मेसिन सानाम tongo sinoro a pumping ni mesin sanamui tongo aboni bagai teibo khaiya tengki tei khalin to lesu buar bo bar kha taklai khai kaham khai no tese seman hai ka no thaimale buti bongno sasungme kho lejoro mun khai bunglai no rongo lesu kebang mano kaijak tongo 3-4 ta bukhang kai khub aham no buthai nai thok nongo bahan bo tongo te bakile asu bahan kere Your friends comment lo khai di sung de ano no comment na answer gri glang bo nor khai hina no bai khai khali songmani jaga mang chungrai life phai phai ko chau ne tisa songbai kai subai kai tukoi musui jaya konai kicha office bo thana nanggo ben logo kita samung tongo aba tini khana ngai tongkha tak bai khai 4-5 bar thana nangai tongkha sarbar hamya e hamya se hamya sana hamle nana dadan kaisa samung khaina no 10 bar thana nango mahaing to khata tiki chapong paraba borlok manthogo chini to buphang bo kobang ma gakai buphang bedek dok bane songoi sibai paiwang
thumui toni dikhangka yang kelaijak songdrok mui thangu khorong nei janaiba friend chong kaisa kok belakhe kha khamani kok posuboto boboto chini ishorni swnamjak no bini bo pran tongo jong chalayo nanglayo thik ase obo chini no chaya to klayo bini tam khaine ba prothom sisti hoiteno chalai nanglai jong loi ngai seisa busano kaisa border jomatia hne bo social media o seisano bumang butharai bo kaisa social media o video hunuka bo kintu bini o seisa busano selaipano bini gyan kre bo poson selaipano odom hoito jong to phone dong sama bo bo saya haipano chini choto jong hoito no chalai phaima ba sa mano ngai suino to jong saya sama jaga chalaina je jaga saya jaga bo o jaga sana bagai phano butharkai naithokai butharkai chakhamu buthar mato bo phunumani bo chaliya ngakai obono se bo asisa busasang naithok cute no boteke bukhanga bo busuk januar cinta khanai di bo sisa buthano se butharai akunoi bumang butharai jodi social media o video di mankha gai viral nani bagai bo borong munusono bo viral nani bagai bo butharai video upload khalai manai abo to jontu boroksi hisabo gar pore khaino chini bubagra sawi mankha okokno saimama pore affair khlai khana bonorom khanani khakhayo bonorom moi simia bo ekton tamne bo ekjon gosi haima tongang bono criminal bo hinin mankha bo borok buthar mannai bo posono se juda থেকে buthari phunugi mano kaisa borok মানে উপায় করি নি বাগে সে টক নি বিজনেস খাইজাও ওয়াক নি বিজনেস খাইজাও উপায় করি নি বাগে বখাও নাইয়া ফানো কিন্তু বখাই তামো বখাই ইচ্ছাকৃত ভাবে নিজে স্বেচ্ছায় ব অমতেকে যন্ত্রণ বুথারে ব ভাইরাল খাইনানি বাগে ভিডিও আপলোড খালাইমানকো বড় বুথারিব ভাইরাল খালাইমানো বহাই পশু হাই মনুষ্য রং ন তাম খাইমানি চা নরং সাবাইদি অন্তে হাই বড় পশু রং তাম খাইমানি চা বত পছন চালাইবানো অদম যে বিনি মানসিকতা ভিডিও ভাইরাল খাইনাই কি পছন বুথারে খাইনারে নাংবা পৃথিবীতে সামুং গরি দিবা কাহাম সামুং অভাব সিকরে কাহাম সামুং খাইদি বুনি কাহাম নাইদি বুনি কাহাম no nai kaham khlaidi mung bo mannai ne dormo bo mannai ne haya diba gao bono ang belakai kha khangka o video no nugoi bono jodi police tongdo maya kone bono jodi kicha action nakai belai no kaham ko layo norok bo bahayang jak komen khai sadi norok gongo thang social media thang nai di nugana bahai jontu no angkai jontu ne hinjinai bono nete ke share ko je cerai masa sini Tripurani no je jeng kaisa video khlai kita hamya ko to chawo no mane sini Tripurani je wanchung je kogrok samung busuk jane chaya nungra jenga baino joton sile ulong re matong obo je sinai je educated bod kongno sawi mano chini buba grano emon ekta abon video kaisa khaina hini tongang norobo share khlainai khaika koyekjon borok angbo nukha belai khai sitra kok saka bina sitra kok je boje samani tinang kok kaisa sawana o life o nga ba kok sitra je bo samani abo sitra jeng nijini nongni borok bai phanchi sayata bo buba grano emon khai ekta sitra wat thapawoi hinka saka juang nege bu bohai juang nangna ke pithiwo khuroi
bono tam khaina saide man bono khaina nango je chora ho tui nanga khai bono je bukhoi samani buwa 32 ta suka gei bono dinane kok a bukhoi samani bode tirpurao tongnan bini jugotong bono tirpurao tonia kare Pakistano lakh thiri khigro ko mangri hokai khikono amte hey borok no borok sinia sabo bomtei sabo siani kok sawoi opoman khaiman bohai de obore sini dofa obore sini ti prasa obore sini dofa ni ti prasa porichoy obokhonoro kunu kok saimangla bono angbo video kaisa sanam dewana nangbo kaisa video sanam dewana obono cholonai social media o bono amte sargo ingyable bono tudi romdi chora ho tudi the next time they amte he borok bukhugo tunane sakang din mane bohogo thange wan sugu phaitu or pore se amte he kok rongno sato thanani saus khalaitu boro na saus manka bibara hao tongoi norok tangai obono ka protibat khaya tang bono chora ho tuime egza tuya kone bono emon khai sikari din je bin 7 jonom nahari bo bohmuti tongna ja omte he boro gong 7 jonom jonnongbo okogno mutu tongna ja obokhai norok mangalak bukuk sidra sita buri rongno phai hina kai norok mannai bubagara thancha poti prasa thancha borone thancha buti thancha norok thancha de rong nuko obono de hin thancha nijini buhabo sinilia bumabo sinilia hane bubagara ante sinia ka paikana ble ningla hane bubagara bihasa ning chodo gusi tui 7 jonom na habo che bubagarang manglak obo mutu tondi 7 jonom na habo bubagara noi tongnai je juk tongsak amsa antas kiri chere rongno da Tripura hao toniri na chotona Manipuri Nagaland Mizoram rakai bono bubuksa serse kam bubuksa haidiman bubuksa sere khasi toni dikhamu ane okko kuboi Tripura ngi botini osujug mani tongka aram se karon tang ni ane durbolatan otobo nong bang be durbolatan bagene tini omti rogungi tongo social media wo dulu besar dosa ho cinta kai na lagi bohai te khoroksa bo sanamnai te khoroksa sanamnai obon protibat sab khainai nang ang khaya kai sab khainai na phan chong tabu wangmo dalno somai mairo songoi ani songsugi chaya kone ang khana nango gawro no an like paidine o like ko ang kicha saja kong saka norok bahai inja comment khaidi social media o thangnai di norok nukana nuka ang kok samani charisa norok saimanana tangge ang tini ustige joli jakha gajo tonono hambai te samalai kinai